Сахабыт сирэ сэлии ол эбэтэр мааман муоһуттан арааһы барытын кэриэтэ оҥорор маастардааҕынан, уран тарбахтардааҕынан биллэр. Онтон бүгүҥҥү биэриигэ биһиги тайах муоһуттан оҥорууну кытары билсиэхпит. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги Айар уустар креативный колледж креативная индустрия колледжыгар кэлэн турабыт. Бүгүҥҥү биэриим дьоруойа Айсен Егорович Матаркин, декоративно-прикладное искусство преподавателя, моһунан оҥору чуолаан дии. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнү. Дьэ, Айсен Егорович бу тайах муоһуттан оҥоруунан дьарыктанар, оҕолору үөрэтэр. Оннотон кэпсиэххэ эрэ. Бу тайах муоһа сэлии муоһуттан холобура чуолаан туох уратылааҕый, уксанан тайах муоһун кытары кыратык көрөөччүлэрбитин билиһиннэриэххэ. Тайах муоһа бэйэтэ улахан буолан улахан объемнайдара ону хаһып биибин мамонтын курдук а так биибин мамонтын курдук тохулбатах тохтилери Качествота арыйатын качествота арыйатын маннык иһигэр пористай буолар пористай диэн ити иһи губка курдук буолар хороҕо очоҕуна үлэ туга выставочный көстүүтэ хох буолар а так таһа үчүгэй кытаанах Олата иһин туттубаккыт. Олата чуолаан оттон биир тайах муоһуттан төһө оҥоһук тахсар диэх хаһабый оннук иһэр туттуллубат буллаҕына холобура. Ол барыта араастаах ким хайдах тугу оҥороруттан тутулуктаах. Буону холбор буону. Дьэ оҥоһуктары көрдөрүөххэ. Барыта тайах муоһуттан. Бу украшение оҥороллор. Барыта студеннар үлэлэрэ. Бес харах туох күммүт. Уна сылгы сиэлин киллэрбиттэр дии. Бу туох дии? Мас удьурҕай баар дии. Хатыҥ тугу силиһэ. Онтон оҥоһуллубут дии. Барытын кутан оҥороллор. Бу эмиэ бэйбэрикээн эмээхин бэйэтэ турар, ынахтара бааллар. Композиция Биэс ынахтара бары бааллар. Бу алырат теми барыта муос дии. Бу барыта муос, бу барыта тайах муоһа. Бу мас удьурҕай. Удьурҕай бэйэтэ плотнай буолан үчүгдүк тутуллар. Оҥорорго. Ол аата бу оҥоһуктаргытыгар үксүн удьурҕай маһы туһанаҕыт Сөп. Онтон бу маннык сыһыарарга холобура хайдах сыһыараҕытый? Хайдах туруораҕытый? Сыһыарарга Бастаан барытын олох плотно маннык ыстар гына наждачный тугунан шлифовальнай туохтарынан станоктарынан хайыгын. Онтон ол кэнниттэн штырдыгын. Онно килейдами. Сөп. Онтон дьэ манна эмиэ халгыы бу баран истэххэ наһаа үчүгэй оҥоһуктар бааллар. Северная тематика оҥоһуллар барыта. Урутуркаттан биллэр туох буллай да. Аны дьэ бу наһаа үчүгэй эмиэ киэргэли көрөбүт. Бу буллаҕына холобура мастан оҥоһуллубут көрбүт буоллахпытына бу барыта Бу барыта муос. Муостан оҥоһуллубут дии. Маннык ажурный резьба диэн буолар. Барытын илиилэринэн злобзигынан быһаллар. Манна туохтааны атын кири суох. Станок иһин үллээбэт. Бор машинка турады. Наһаа үчүгэй уран оҥоһукчу. Оһуордарын иин хайдах оҥороллор ол миэхэ ынырык дьикти. Ити барыта лобзигынан оҥороллор диэн. Маннык илиилэринэн барытын быһаллар, көрдөрөллөр. Бу оннук эмиэ шкатулка оҥороллор, барытын холбоон, ыстыктаан. Бу олох туохтаатахха ынырык курухуба курдук дьыала. Туп-тонкай наһаа үчүгэй үлэ. Өссө манна бу улардаах эбит дии, уруһуй курдук чугаһатан көрдөххө бу ортотугар улар бар наһаа интэриэһинэй наһаа үчүгэй үлэ. Манна эмиэ уруһуйдар эмиэ бааллар эбит дии бу. Барыта, барыта Үчүгэй. Бэйэм студенный сылдьан оҥорбут үлэлэрим бу, уонна бу. Бу онтукайым дипломнай үлэ. Хос эһээм Свинобоев Иннокентий Савич Тыннахап диэн. Кини кадровый булчут этэ. Ону бултуу сылдьан эһэни көрсөр. Уонна маннык түгэҥҥэ түһэр. У каждого охотника найдется сотый медведь диэн этэллэрдэ. Аха. Онно бу киниэхэ эмиэ оннук уже. Түбэс сүүһүс эһэтэ түбэспит да. Эһэлии таххабатах, онно эһэтэ бэйэтэ так кэлбит. Булан. Онно хаата откастаабыт хайаабыт бу именно хаата аккасты бириэмэтигэр Ол түгэни. Түгэн аха момент оҥорбутум. Наһаа сидьону уонна дьэ бу Араас кыллары көрөбүт, бу кэпсиэххэ эрэ хайдах оҥоһуллубутун иһин. Барыта оттон туохтан хаалар? Улахан обработкаттан, быһыыттан, туохтан, лобзиктан, онно ба оны чисто барыта тугунан бормашинка. Тобу сахалыы быһаҕы Эми мастерскойдаахпыт, онно оҥорбуппут. Бэйэн быһыкка эмиэ ыстыгастааххын, да оҥороҕун. Үөрэнэнэ. Кини сылгыһыт аатырар дьэ. Туох саха эбиэр. Нок ипподром оттон. Үс хатыҥ ипподрома Свинобоев Иннокентий Савич аатынан. Оннук. Кини ата Төрүтүн улахан ааттаах диэн Кини ата хайабыт. Куһаҕаҥҥа түбэспиттэр оттон уже арааннас буолан ыттаайы. Оны атыгар таххан ыппыт, оны өйүн үтэрэн кэспит. Ону ата дьиэтиэри дьэн Ээ, бэйэтэ дьэн биэрбит, оннук история бар. Ото сор барата бултка уол оҕо төрөөтөҕүнэ суор үөрэрдин. Ол иһин суор би көрөһүдэ буллаайы. Былдьык үчүгэй түгэни хайаабыккын, историческай түгэн диэххэ дии. Онтон дьэ иккис. Бу мээнэ өйбүттэн оҥорбутум. Бэйэм композициялаан. Хас биирдии бултутун биир маннык түбэлтэҕэ түбэһиэн сөп буолла Алхаска көрсөн. Кырдьаҕас биллибэт. Бэйэ фантазия. Онтон дьэбээн бу өйдөөн көрдөххө айылҕаҕа сыһыаннаах оҕус курдук булка-окка айылҕаҕа сыһыаннаах үлэлэри оҥороргун сөбүлүүгүн баҕалаахта. Оттон оннукка үөрэтэллэр. Кы туох диэн дань традиция диэн курдуктар. Оттон бу бэйэтэ муос бэйэтэ даҕаны оттон айылҕа туоҕа буллаҕа дии, материала буллаҕа дии, кырдьык ол иһин. Бултан таххара. Бултан тахсар буллаҕа дии. Ону кырдьык туора сиэр-туом игин баар да? Холобура маннык оҥорорго игин мээнэ булбатаҕа буолуо дьиһин биир. Оннук оҥоһукка холобура бултуурга даҕаны оҥоһукка даҕаны иһин биир хардара то сирдээхтик томнаахтык сыһыаннаһан оҥороҕут да. Сөп. Онтон дьэ бу биир наһаа үчүгэйми үлэни кыратык көрдөрөн ааһыахха. Эмиэ студеннар үлэлэрэ дипломнай. Северная тематика эми тохтор. Бу мамонт туга муоха. Бу уже чубуку. Барыта маннык композициялаан үчүгэй киллэрбиттэр. Тайах муоха, бу эмиэ тайах муостар. Ээ, лаата үс кыыл муоһун сыһа туохтааннар оҥорбуттар эбит Оннук эмиэ табыллан наһаа интэриэһинэйбит. Өҥнөрү көрдөххө атын атыттар курдук дии кырдьык. Тайах муоһа быдан махан буолар эбит да. Бытан отон эмиэ араастаах тайах муоһа. Бу маннык сиэрийдэҥи да буолуон сөп. Ээ, ол тохтон тутулуктааҕый? Кырдьаҕас, эдэр. Более эдэр соҕус маннык сиэрийдэҥи буолар. Онтон арый саһарбыт туох уже маҥхайа маннык. Уларыйан структурата даҕаны бэрийэр. Оттон холобура эдэрэ ордук да? Эдэрэ маннык плотный хос буолар. Аны мана оҥорго үчүгэй. Асина Егорович преподаватель буолаҕын, эйиэхэ бу эдэркээн оҕолор үөрэнэ кэлэллэр буллаҕа дьыбытта оскуола оҕолоро. Ону дьэ хатаабаттар бу. Хайдах кииннэри бу муос оҥоһукка киллэрэҕиний, туохтан аҕалыыгыный? Муос оҥорорготтон барытын объему чувствуйдуохха наада. Ол иһин объему чувствуйдуга аан бастаан ыстыганан туран уруһуй, уруһуйдуохтарын наада. Элбэхтэ уруһуйдуохтарын наада. Ол иһин эскиз оҥотторобут элбэх. Онтон пластилин буолар. Пластилиҥҥа оҥорон көрөллөр. Туспа эмиэ пааралаахтар пластилинынан оҥорорго. Онно бэйэбитигэр эмиэ оҥотторобут. Кыыллары, дьоннору күнтэн дьэ муоска киирэллэр. Били илиилэрин маннык тутан хабан туттулларыгар ол көмөлөһөр Трехмерный туха сүдүргүнэ. Бастаан үлэлэри, конечно, туох болар. Чэпчэки соҕус. Барыта украшение тын хааланар, тухтан хааланар. Статическое движение. Менен маннык турар. Онтон уже ыраатыгаран бэйэлэр композиция курдук буолаллар. Сөп. Онтон дьэ өйдөөн көрбүккэ курдук бу аттыбытыгар үөрэнээччилэр кэлэн олороллор. Кинилэр эн кэпсээбитин курдук бу туох киэргэл оҥороллор бу украшение диэбит да. Кыратык билсиһиэххэ үтүө күнүнэн бэҕэн баһаалыста билиһиннэр. Мин Портнягин Виктор диэммин, декоративно-прикладное искусство үөрэнээччитэбин, я ростер иккис курс. Онон дьэ билигин бу тохторбун семестров үлэлэрбин көтөрөм. Дьэ бу эһэ эһэ Баппаҕайа. Аха. Туга лапата бээтэ барыта. Онно бээтэ бар. Онно бу Э, онно кыдьык эһэ курдук эбит. Эһэлээх онно өссө. Ону манан өссө Ону манан өссө туох иероглиф диэн удачалаах удача диэн перевода. Ону дьэ бу көрөргүтүнэн туох аук масса. Ону да бу манан туох медаль, э медальон диэп баайа туох. Бастаан бу ону хатах оҕорон баран кэпсиибин да. Ону бастаан бу икки мас икки тоох кос бар бу икки тугунан араас тоохторунан. Ону бииринэн бастаан тоох гыныахха наада. Маннык более более маннык хатах диэххэ более объемный маннык круглый тоох. А, ортото били курдук курдук объемный. Онтон иккистээн бу манан бу уже үйэһэҥҥитин чаһан хайыктаахтан түс-түс оҕороута. Уобзик ылабыт, уобзик ылан баран харындаанан дүнчээдээн баран бардын гынэһэбит. Ону онтон дьэ бу манан уже кентер тух клейдыбыт, оҕорон баран, маны круг гынабыт, ону аха. Она дьэ манна холобура таҥаскар, хаалтыска, эбин Барытыгар бастар. Дьэ онтон эн бэйэн төһөн тириһиргээтин, тугун сөбүлээтин кэпсээр. Оту уопсайынан бастыы курска аһаары интерес суох этэ. Бастаан миэнээхин. Онтон дьэ бу блин уже прям жестко хайы буолбутум. Киирэн эрэр. А, киирэн эрэр. Ону дьэ бу Ущеба преподаватель Борис Григорьевич Ущебадык хаян вид направляйдан хаян Ох хаябыт мотивация ылыммыт аха. Опсуна. Онон жаттан эмиэ фантазияны үлэлиирин хашы буолуо дии тугу барытын айан таһарыаххын сөп буолаа дебит та. Ону Василий Егорович этэрин чувствуйдуохха надо бартын хайырга. Ону бастаан бу например туох баар манан эмиэ бастаан уруйдаан баран дьэ онтон пластилин гынаҕан онон дьэ чувствуйдуох чувствуйдаан хайыахха надо бартын. Отеһанааҕар туох ыарахаттар баалларый? Бу холобура көрөөччүлэрбит билбэт буоллахтара дии маннык оҥоһуктара. Ону кинилэргэ кыратык кэпсиир буоллахха хим бир ыарахаттар бааллара буолуо интеллигеннэйдэрэ баар. Ыарахаттар диэн туохтар бааллар. Улахан баайа изделие бар, который өнөр кэлбэх деталлаахтар, ону жестко өрө оҥоруохха наада. Ону тем более кыракый туохтар буолан көрдөххө туора сыһа гыннаххына уже все саҥаттан оҥорор буолуо диэн курдук буолар. Кыдьык сыраны үрдиир буллаа дии, элбэх бириэмэни сыраны толкуйу иттиир буллаа дии. Сөптээхэ ситиһиини баҕарабыт. Наһаа үчүгэй тахса турдуннар. Дьэрэ, биһикки сүрүнээччини кытары билсэбит. Үтүө күнүнэн, бэйэҕин билиһиннэр. Мин аатым Колесова Алгыстана. Бу эми партнерым Виктордыын биир үөрэнэбин. Иккис курс. Мин бэйэм Костореска сыаллаахтык киирбитим. Дьоннорум эрдэ эмиэ муоһунан туохуйан оҥорор этилэр. Харысхалын курдук оҥорор этилэр. Ол иһин оҕо дахпытын туппут буоламмын интэриэһим баар этэ. Мин бастакы курска кыһаллан хайыыр этим, үлэлиир этим. Бу үлэлэрбин көрдөххө барыта тус суолталаахтар. Холобура, бу бирологтар хайдах Чэ бу оҕо илиитэ онно төрөппүт илиитэ диэн суолталаах, дьиэ кэргэн диэн. Онтон бу этэллэринэн ыт уонна киһи чугас доҕордуулар дииллэр дии, ол иһин ол курдук символикалаах, суолталаах. Киһи доҕоро диэн. Аха. Онтон бу то хотугу, биир хоту улуус буолбут дии, мен хоту улууспун. Ол иһин таба тугун хайаабытым. Типа северный олень диэн хотугу таба. Та бу бэйэм улууспун кытта уһулталаах, мен бэйэм эбээм бытын төрүттээхпин. Ону гербэбит чубукулаах, ону таба иитэллэр, хайыыллар илиһин таба онно чубуку аҥардаах туох кулон хайаабытым, оҥорбутум. Та бу брошь тугунан Эмиэ лобзигынан иин таҥым бүтте. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ бу төрөппүттэрим оҥороллор диэн эттин дии. Ол аата бэйэн оҕор дахыттан оҥорон көрбүтүн дуу, манна кэлэҥҥин дьэ оҥордун дуу? Манна кэлэммин оҥоотуппутум. Бэйэм маннык бы оҕоруоннан иин хайыр этим. Көмөлөһөр этим. Бу та байар хайыр иннэнэн иин иисин вот. Онтон дьэ бороболоон көрөн баран туох дии санаатын? Бороболоон көрөн баран тымин мени янаабытым. Инникибэр эмиэ муонан дальше барым диэн сыл турурмутум. Эми ситиһини баҕарабын. Аха, наһаа үчүгэй. Дьэ оннуттан бу оҕолор наһаа үчүгэй тугу көрдөрүөхтэрэ. Бу билигин тугу оҥоролоргутун эмиэ харысхал оҥоролоргутчубут да. Бу бор машинканан. Маны кылан маны курун баран гына. Оны сөйтөн. Харандааһынан бастаан отметкалаан бараҥҥыт, инник туохтуур эбикит быһар эбикит. Бу манныгы төһөр буолан баран оҕолорго буор машинканы доверяйдыгытый, маны бээлэригэр оҥоһук курдук хайыгытый? Тон бастаан харазуттан буор машинка киирэллэр. Ол пластилинынан уруһуйдаан хайаан бараннар уже үлэлэрин уточнярдан хайаан бараннар уже киирэллэр мозгка. Сөп. Онтон бу кырдык оҥорор процеһын технологиятын туһунан кэпсиэххэ дии ити биһиэхэ бу маннык насчет Ксения Егорович бэлэмнээбитэ. Бу дьэ тайах муоһа бу турар. Тайах муоһун быстаҕалла дьэ. Уже быһыллыбыт. Бу ону быһыллыннаҕына улахан туохтара хаалар саратына да. Бысталаатаххына манныктар тахаллар. Манныгы ысталаан бараммыт туохха наждачный бумага диэҥҥэ аалан презентабельный оҕус царапина тоһох гына айыллар. Ол иһин маннык ньуура маннык туох буолар да? Гладкай диэн бутта нууччалыйда. Гладкай буолар. Онтон эни гыммыттарын кэннэ эскизтэрин булуохтарын наада. Бу Бээлэри толкуйдуур буолахтара дии. Бээлэри толкуйдуулар буолар. Холобура дьэ бу маннык курдук эскиз толкуйдаабыт ким эрэ нет холобура. Бу эскиһэ бу үлтэхтэрде. Ээ. Эскиһинэн уже бэйэтэ аммасына эскиһин туккуйдуур, онтон уже мозгка киирэр. Онно таһаар. Наһаа үчүгэй оҥорбут. Дьэ уонна инник оҥороллор. Обработкалаатылар. Маннык. Онтон уже эскизтэрин бу уонна түһэриэхтэрин наада буолаллар. Оҥороллор оллор да. Та без харах диэн уже саха сиригэр биллэр харысхалды. Куһаҕантан харыстыыр киһиэхэ баата наадалаах. Бу холобура чувак кыдьык бэлиэтии турар эбит. Уна ти быһар туоҕун харанан быһыы хуохтаах туоҕун харанан харанан бэлиэтиир да. Онтон дьэ бу маннык оҥорорго биллэн турар элбэх материал наада буоллаҕа диэбитта. Ону дьэ эһиги ханнык улуустан чуолаан маннык ылааччыбытый? Мин билэрбинэн холобура Горнай улууһа хаамай тайахтааҕынан биллэр, оннооҕор гербэлэригэр кытары тайах баар диэн истибитим. Оттон эһиги Отон саха эрэ ылсыынан тайахтаах диэн муостаах. Онон ким даҕаны маннык элбэх тугу атылаабат. Оннук көҥүллэммэт. Ол иһин биһиннэрэ атын иһиттэн атылаһаллар. Барыта справкалаах, туохтаах. Маннык мээнэ тыаттан буллун даҕаны киирэн оҥорбокко көҥүллэммэт. Атын соҕуруу дойдуттан атылаһаллар. Элбэҕи маннык онтон оҕолор кыһаллар. Онтон эмиэ барыта араас. Сөп. Онтон дьэ Холобура бу олох хатаабат киһи баар дии, холобура эйиэхэ үөрэнэ кэлбэтэх, онно кыһан баран киниэхэ тайах муоһа баар буолбут, ону кини бэйэтэ оҥорон сөптөөҕө буолуо дии саныыгын дуу, эбэтэр табыллыбата буолуо дуу? Онтон бу оннук берлогтары оҥорон хаалыан сөп. Онтон уже илиитэ хайдах барарынан бэйэтэ билэр буоллаҕа. Бу оннук оҥорор уустуга суох. Барыта походный курдук маннык барытын илдьэ сылдьаммыт онно-манна мастер-класска кыттабыт. Дьоҥҥо оҥоттороллор, онно эмиэ кэлэн оҥороллор. Үөрэнэн бараллар. Бэйэлэрин оҥостоллор. Кулун, берлог барытын оҥостоллор. Онтон бу тайах моһун кытары үлэлииргэ хаамай сүрүнэ туох дии саныыгыный? Туох ирдэнэрий киһиттэн? Тайах муоһуну кытта үлэлииргэ материалы кытта үлэлиэххэ наада. Материал хайдаҕыттан. Ол ыллын даҕаны маннык мин маннык оҥорохпун баарам диэн ман тайах муоһуга хараас оҥорон киирим буолбаккын. Хайан тайах муоһун хайдаҕыттан оннук уже үлэ тахсыахтаах. Эйиэхэ уже идея бар, ол онтон маннык адаптируйся гынаҥҥын тайах муоһугар киллэриэххин наада. Сөп. Онтон эн бэйэн холобура бу инникитин тайах муоһун холобура туох өттүтүгэр өссө оҥоһуктары оҥоруоххун, айдыаххын баҕараҕыный? Идеялардааххын дуо диэххэ. Аты Украшение оҥоруохха сөп. Оннук улахан илин кэбиһэрдэр эбиэн. Оннукка холонон көрүөххүн баҕараҕын бэйэн эмиэ. Кыракый туохтартан элбэҕи оҥороон сөп. Очоҕуна үчүгэй көстөр буолар. Маҕан хара таҥаска. Сөп. Онтон ыйааһынын эттэххэ, холобура бу ол украшениен холобура диэбитте киэргэр илин кэбиһэр игин холобура бу ыйааһына төһө буоларый, төһө ыараханый? Ыйааһына оттон туох наһаа ыйааһыннаах буолар Ону примерно тимир туу кытта тэҥ курдук буолар ол. Биир Даже кыратык чэпчэки буолар ол. Атарга иһин тимир киэнэ ыйааһыннаах буолар да. Атарганы оҥондоххуна муос чэпчэки оҕус буолар. Кулгаахха. Сөп. Онтон ити өссө тугун тириһиргээтим. Бу холобура сэлии муоһун кытары тайах муоһа кимир уратылаах диэтин диэбит да, ону үлэлииргэ эмиэ уратылаахтаа диэммин хайыыбын. Холобура тайах муоһа быдан сымнаҕас буолуо баҕар, били маннык буону буор машинканы үлэлииргэ эбэтэр хайдаҕай? Тайах муоһа сорох сиринэн ынырык плотный, кытаанах. Онон үлэлииргэ үчүгэй, кылапачыга диэн буолар. Онтон ортото пориста диэбитим де. Ол хымнаҕас буолар. Аны сыһырга ин үчүгэй. Айсен Егорович, дьэ бу оҕолорбут оҥоһуктарын оҥороллор диэбиппит. Кинилэр ханнык этапка сылдьалларый уонна өссө тугу оҥороллоро хааллай? Билигин кыһын бүтэрбиттэрин кэннэ краскалыыллар, акриловый красканан. Ол кэнниттэн куура түспүтүн кэннэ полировкаҕа киирэллэр. Полировка диэн микронный слой уһулаллар. Очоҕуна кылабычыгас буолар. Бу наждачная бумаганан полировка буолар. Эхо, бу наждачная бумага олох уруһуйдуохтарын, оҥоруохтарын иннинэ бараллар. Маҕан эппитим де. Сөп-сөп. Ол кэнниттэн бүтэрдилэр, краскалаатылар. Маннык пастагой диэнинэн туохха таҥас бириһиэн курдук эргиэр туох баар маннык. Бор машина. Онно сыбыыллар, уонна бэйэтинэн маннык аалаллар. Очоҕун микронный слой сотор. Эми маннык наждачка курдук гынан баран микронный слой уһулар. Сөп, очоҕуна дебигэнэ маннык полировкаламмыт курдук оҥоһуктахтарда манна. Лаахтаммыт курдук кылбачыгас буолар. Ол кэнниттэн үүттүүллэр үүттээн бараннар буоланнар либо берлог киэнин либо маннык быа кулон буоларын курдук гына Эха, кулон курдук да буолуон сөп, брелок да курдук буолуон сөп. Аны тириһинэ диэн араас-араас үүттээхтэр дии. Холобура бу маннык үүттээх буллаҕына, бу атын үүттээх чоло. Атын бу материалгыттан тутулуктаах. Бу аны үчүгэй көстүүтүн көрдөрө хамаара буллахана бу аны ис өттүн хэрэй өттүтүн көр буоталаабакка бу аны кырыттан. Онто бу аны туга тайах бэйэтин муоһун көрдөрөр фактуратын көрдөрөргө кытыытын тыыпак. Ол иһин инниттэн Сөп. Маннык төһө өр оҥоһуллары холобура бу маннык биир маннык оҥоһук? Биир бу наждачкаттан хаалыыр буоллаххына хүрбэччэ минут. Ээ, түргэн эбит сиэбит да. Онтон isi улахан үлэлэргин холобура эн төһө оҥорбут өр оҥорбуккунуй? Улахан үлэлэриттэн дипломнай буолан семестр устата күнүнэн аахтаххына күн аайы үлэлэтэххинэ биир нэдиэлэ курдук буолар. Кыра-кыралаан били уонна оҥорорбунаан диэн. Олох хасыт да кэһиҥэн олордоххуна биир нэдиэлэ курдук буолар, а так биһиэхэ үллэрэн оҥороллор. Сөп-сөп. Оннук эбит. Улаататтан үлэтиттэн, туоттан уратылаах буллаа дии. Сөп, Айсен Егорович эйиэхэ махтанабыт. Дьэ, бу оннук курдук биһиги көрөөччүлэр, мин даҕаны кыратык оттон хайаан көрдөхпүт боробола туохтаан көрдөх чугаһаатахпыт элбэҕи биллэхпит диэбит да оннотон элбэх хаҥа оҥоһуктар өссө айылла турдуннар хаҥа оҕолор үөрэнээччилэр кэлэннэр оннук биһиги сахабыт төрүт ремеслотун диэххэ халҕыы халҕыы турдуннар диэхпин баҕарабын аха күндү көрөөччүлэр бу эһиги саха сатаабата суох биэриини көрдүгүт күн аайы биһигини көтүппэккэ көрүн көрсүөххэ диэри Саха сатаабат. Рекламата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.